Nabonchauvin Elgoulen in lemna kahin bol kit uvin kahi. GMFDI thu hi seiya seichim hoi ahitapon, seida ding itiu jongle, seina teitei dingin i um kit uvin. Ani ani in theory thah thah, theory thah thah ipudoh tauvin. GMFDI a, hiche laiya thumbnail a, ihin koi pau, kahin koi pa hi, veleu chun, ama hi, Pastor Thangneo ahi, tin jong akisei in ahi. Ama thuseina hi, louso umtah jong ahin. Amipa chu idem u hipon, Pastor Thangneo idem u hipon, athucheng mandoh le, athusei dihdoh, athusei doh pa hi, adihpoi. Ahivang ngainom umpoi. Hitobang theory pudoh pou te tia seinom u ahi. A video viral hon ina mu diu ahin. Video vang kahin koi pon. Athuseina a, alimpa hi thumbnail in kahin koi nan. Athuseina a chu Kukite hin gal nomtah ibol u ahi. Lupmun toumun a nomtah gal isat u ahi. Iti tauvin ahi. Hitobang lomlom a hi Kukite hi ngol dinga jong kaginchat lou ahi. Mi jouse vang iti pouve. Kukite lah hitobang lomlom a tahsan lhom in um diu kagingcha poi. GMFDI thuphon hi adihpoi akiti le mi tamtah in nopmo isauvin Pathen hou nadem uve natiuvin. Phatah in ngai uvin lang ngeito uvin tijat jong na um uvin ahi. Hiche jeh a chu ahamdoh apaodoh jousen koubu thilha lengpa Satan in abum ngol ahi tia mi tampin kiseilo ahi. Nangho le nangho nakisem thou va, nangho le nangho min thah thah nakipohdoh u nakisem u ahi. Koiman nahin sempeh lou ahi. Nadinmun nathusei u, nachonna dungjui uva mi tampin asem ahi. Kagel a le lungkham aum behseh jingin. Kukite hitobang lomlom a ina hiti diu hi ginchat umlou ahi. Phatah in tulang hin kagel in kangaito in nam lamkai ho hin phatah in gel u hen lang. GMFDI suhmang thei hita hen lang. Iyam khat hi lo tale ti hi nop aum valval jingin ahi. Tua hi eiho pao, Kuki pao va hi ijah u ahin GMFDI thuphon ho hi. Khatvei tengle jatdang pao a translate hung um thei ahin, ahung um tengle chun vannoi a mi tampi ahin het ding. Hindu te chun itobang in he jongle khohsa pouvin tin, vannoi a Christian te in i theory dihlou ho hi ahin het teng uva le hin hung chuh ding ahi. Asalai tua isosang uva khoh chu ihin sona lai thei u ahi. Musetna le jahdatna tampi jong ihung chan diu ahi. Hiche a kona nangho jeh a kona nanam mite jong tuni kho a tahsan dihtah pang ho jeng atoh kha ding. Hiti ho ahi, hiche jeh a kiveng ute kiti ahi. GMFDI founder nu, Nu Chenkholam in jong a video tulai tah viral ama ahoulimna chu Eden hon sunga Satan ahilouva le gul chu Pathen aman jeh ahi kiti ho tobang hoilang Bible jilna neilou khat in thu amoh seisei ham. Ahilou, hoilang Bible ijil uva, hoilang Bible isim uva hitobang thu ho po hi ipohdoh u ham. Lungdon umtah ahi. Jilna nei hon bon asei a le seikhel tampi aum ahile, jilna neilou hon aseikhel te ding chu tahsan ahin. Ahinla hichu advantage lahna changa nei a hamna ding ahipon. Jilna ineilouva, hetna ineilouva le ijongtoh a kitou thim ding chu pha ding ham ti joh chu iseidoh nom ahi. Imacha minthan ding, loupi ding deival behseh jeh a, helou kihetsah tah a thu isei uva, na itoh tenga mihem hin bolkhel seikhel aum nom e ti pa chu itahlang u ahi. Hiche laiya athuseina a kona ivetna le hin, Nu Chenkholam hi Hindu version ahi. Bible asim khapoi. Nu Chenkholam hin Bible thu ahechen poi. Nu Chenkholam hi Antichrist tobang ahi. Nu Chenkholam hi jou le nal a kichem ahi. Nu Chenkholam hi jumlam helou tobang ahitai. Ama ding sese kigel tobang ahitai. Nu Chenkholam hi Lord Shiva nungjui ahi. Thilha le kaose toh kivop ahi. Nu Chenkholam hi atohkhompi ho khu tolthat ho le drug business bol ho ngen ahiuvin. Nu Chenkholam hi mitcho elbai ho khu sumholna tobang anei. Adamsah thei. Hitobanga hi natong ahi ti hi akichih tan akimudoh in ahi. I theory mandan ho jong hi adihlou hita jongle, adih tobanga akilang henlang hile, tua hi puma dihlou, pum dih a dihlou dan a i um tauvin. Pastor Thangneo thusei, tale Nu Chenkholam video, tua, tulai tah hi teni hi a viral hin. Nidang dang a tampi um chu. GMFDI dihlouna hi koiman aphondoh ahilou, eiho le eihon ikiphondoh u ahi ti hi isuhmil lou diu. Min jong eidem u hipon, eiho le eiho dem thei aum e ti jong isuhmil lou diu. I theory pohdoh ho dihlou ho min eihil u ahin, hiche hi ilunghan kit diu chu a. Dih ikisah u chu a. Ahilou jongle, kei chun hiti lang, hiche lang kakou a kahin sei tia clarification jat jat hin bol kit mai thei u chu a. Lungdon umdan chu. Iseidoh sa, idoh sa kiti hi, khonung in seithem u jongleu hen. Mihem kiti hin, thil hi akan um ji talou chu. Hiche jeh hi, isei masat ding chu ipi ham ti geltoh domdom angai chu. Japi mipi asang ajan a kikhop lah uva ho, amen, hallelujah kiti tenga. Namo thadoh uva, hiche jeh ho, sei ding le sah ding jong hetalou va, namo eu eu ho, min nahin support u ho, namo thanop jeh uva, hiti jong, hiji ahin. Minthanna ni le loupi ding hi, deival behseh lou ding ahi. GMFDI a hi, theory jat jat napodoh uvin. Paul in, ihung vil uve, lhagao mei kiti ho ma kahe kapoi. Gal kichai tai. Ahilou jongle tu chunga, gul chu Pathen ahin manchah ahi. Kobu Shiva, Lord Shiva, aduhdah ihung vil hi. Hiche ho chu theory thah ahin, Bible a umlou ahi. Bible a umlou, nasei u ahitah jeh a chu, GMFDI hung kipatna kona chu, o, hiche thuhil lhem mun ahi ti chu, kihechetna koima jong amuna che nomlou, min hitia chu, nadem jeng u chu. Ma nadih umlou ahi. Ajeh chu nakipatnau hoilou, dihlou ahi. Kiloikhomna ibol u. Ahilouva le, GMFDI a Pathen navahchoi uva, theory dihtah, Bible thu toh kitoh a, thu nahil uva le, hiche chu koima lunghang lou ding ahi. Kiloikhomna, mipi japi nakiloikhom pau jong ase ahipoi iti naipouve. Amavang, nakiloikhom uva theory jat jat adihlou napodoh pau chu aboi ahitai ti joh hi iseidoh kit nom nalai u chu. Ajeh chu ahile, koiman akibol thou lou, nahon nahon akibol thou tina ahi jengin ahi. Pastor Thangneo in jong, gal jong nomtah ikibol ahi, ahilou le ajat jat isei uvin. Hiche tobang ho chu mi duhdah lou ham toh, lungthim bei ho ham toh akilou jengin ahi. Gel u hite, ngaito u hite. Tuni khoa Martyr Cemetery jong agam agam a, Kangpokpi kipoi, ahilou jongle, ipi ham, Churachandpur, Tengnoupal, Moreh, Ukhrul, jat jong hoilai lai kahepoi. Martyr Cemetery jong adim u da inei u ta chu. Martyr Cemetery jong nei thei louva, thina manna gentheina kitoh ta a, gal umpoi, gal inei pouve kiti ho chu, hoilang ipi ivet mong mong u ham? Na lungdon um tah a chu. Nathi tengle, nachanu ham, nachapa ham khat chu ahung thi a, ahung kaplih tengle hin, Martyr Cemetery a kivui ding ahin, min nahin vui dapeh hen lang hile, ipi nagel dem? Gal umlou ham? Toumun a gal kibol hi. Asang aja ithi uva, in le lou hujat kikhal lha a, gal umpoi kiti nalai. Nomtah Pathen in, gal hi anom a nom jing hi ikiti nalai u. Nom hih dem, frontline a che khalou u, gal bol lou u, GMFDI mun a ngol penpen jing u. Hiche chu nangho hatao hat vang, nangho ikhat vang a chu, gal jong thip ding hilou, gal jong kijou ding hideh lou ahi. Isei ji tauvin, Churachandpur sunga hi GMFDI nungjui hi hop thum lah a hop keh jong nalhin lou u ahin. Hiche hop keh lou ho taona maimai jeh a chu thil kikhel ding hideh lou pi a. Lou nangho tampi tah tao jeh a thil kikhel chom jong hideh lou pi. Pathen chu alung alhai ahile, mi khat taona jeh jeh a jong kikhel jeng thei thil chu. Pathen chu alung alhai lou le, asang aja taona um jongle, kikhelna imacha um kit thei lou ahi. Hichu het ngai. GMFDI. Tuni kho a hilai a katao jeh uva, hiti khati hi nati uva le hin. Tuni kho a frontline a um ho gangchal in hung doh tauvin. Gal jong sat da u hite. GMFDI te lungmong sa taosah u hite, amaho jeh a gal ijo uva ahile. Taosah mong mong u hite. Amaho jeh a meipum meichang kile hei am? Veu hite. Nangho jeh a gal aum louva, nangho jeh a gal athem a, gal jona aum a, ahi a le hin. Gal jong kap dau hitin, nam sunga kisaboi dau hitin, gollhang ho nam sepai ho jong touthim sah u hite. Nangho taona jeh a ipi um am veu mong mong hite. Nomtah a natao thei uvem? Nomtah a hallelujah nasap thei uvem veu hite. Athi masapen in nahi mai thei u chu. Ngol hoi, ngol thubuh kiti ho hi, tulai khang a hi, pohdoh ding jachat um tah ta chu. Nanghon nahin pohdoh u. Kilang val val jeng ingol nau hi. Thudihlou isei teng jongle, themkhat khat beh ithudih hi, ithudih seilouna chu jaosah ngai ahin. Pura adihlou ngen, adihlou ngen ihi tauvin ahi. Ngolhoi umtah ahi. Tu chunga adang danga jong pastor tampi ho jong ithusei u adihlou tampi jong um chu video viral hijongle tu chunga hung viral teni hi isei nom u ahin. Pastor Thangneo hin, Nu Chinkholam hin, amani video chu ina mu diu ahin. Gimnei val jing chu. Hoilang Bible sim ham? Lekha po ikijih uva, hiche lekha po chesah ding, hiche po sim ding iti ho chu nabol ngap ngap u hitam? Nangho theory pa nachepi ngap ngap u hitam? Lungdon umtah ahi. GMFDI kiti hi Pu Munjou le Pu Sonneo vin amani in ahin ha sei manau naphat jep u chu amani nadem dem vang uva ho. Amani in ahin ha sei jeh, ahung ha kisei man, mana hi themkhat na ol dom u chu. Pum sei louvin kium hen lang kit hile, mi jousen naneh chai diu, mi jousen na control diu chu. Adon adon a hi taona mei nati diu, in mun nasem mai thei u chu. Kiloikhomna ding. Kholanga nataokhom nau seh seh jong hu, lamlen a eiho pa le iti lutha jing ahi. Ajeh chu houbung hijat um a, ikho iveng kidalha a, jani vel dinga kiloikhomna hung um pou, kijona, akikhom a, sun nilum jan khovah a, neh ding, chah ding, don ding helouva, nakikhom ho dih u nakisah u nam? Nangho chu la, an ngol leuva katao hi, i kabol hi, itiuva, ikithang-at mai thei u chu. An ngol puma Pathen vahchoi hi ase hipon, amavang alom louva, an ngol leuva Pathen vahchoi kiti khat chu um kit chu. Hichu chu hetthem ngai chu. Dihlou pa chu hetdoh ngai chu. Hiche adihlou pa chu approve namu nom a le, GMFDI te umchan ho approve hi jeng ahi. Hetthem ngai chu. Kasopite ho. GMFDI a, ahoubung lentah tah dalha a, GMFDI kakisung ho jong hi, igel a le hin lungdon umtah chu. Houbung khat na um a, atahsan dan kibang lou houbung tampi jong um. Insung khat hita a, atahsan dan houbung, sorry, insung mite tahsan dan kibang lou tampi um chu. Nu le pa, nu le cha, tampi kikhen, mi tampi um lou chu. GMFDI te in, mi tampi tahsan a napuilut tahsan a mi tampi, houbung tampi, insung tampi, kikhenna nasodoh jong aum tai ti jong hi nakihet lou ham? Tuni kho a, idihlou nau, imo nau ho min asei a le ima uva. Tuni kho a phone, social media a imo nau min eihin sosal u ham, eihil nau thanna lai chu. Anangho pi chun pulpit chung kisan a mi nadem uva, pulpit chung kisan a mi toh nakidebate kit nalai u. Christian dihtah, Pathen hou dihtah kahi, nati naban uva, atahtah Pathen toh kihou khate nahi kit nalai u hin. Hitobang te chu nunnem tah a um thei leu kilom nahiuvin. Hindu te sanga nakhoh jou u chu. Pulpit chunga mi kidem, mi kiseise. Na Pathen thusei dan u ivet na le hin, Genesis in hiti sei e, Matthew in hitin sei e, hilai Bible chang hiti sei e, hitin ahil chen e, hiti dotdot na Pathen thusei na umlou pi uva. Tahsa lam thu pou nasei uva, hallelujah, amen nasap u. Pastor Sonia vin hiti hin asei e, adih poi, khatvei tenga le Pathen in gaosapna ahin pe ding ahi, iti uva, khat ten, hallelujah, amen isap, hitia ikichai u chu lungdon um dan u. Pastor Onkho in, Pastor Solal in, Pu Munjou in, na, aban te hiche pa chun hitin sei e, tua sei jongleu Pathen in gaosapna ahin chan diu ahi, iti uva le khat hon, ale, amen tia isap uva, hiti chu Pathen thu ikichaisah jeng u chu. I Pathen hou dan, i Pathen but dan u, Pathen thu isei dan ho jong hi lohso aum lheh jengin, nangho jong Pathen a kona gotna hin mu kah uvin kingah doh uvin ti hi isei doh nom uvin. Theory ipohdoh ho jong hi mi toh kitona ahi tapon, kigel u hitin. Pastor Thangneo, chuteng tahle anungjui adang dang mi tampi jong na um uvin. Igimnei val uvin, idihlou nau hi eiho le eiho in kisudih ute, mi hilna la ingai tapouvin ti hi i theory man u dihlou dan isei doh u ahi.